um það bil 80 og tvær tegundir af kvölum sem að hafa fundist og þar af 23 tegundir sem að synda einhvern tímann ársins í kringum Ísland. Og þetta eru oft gríðarlega stóra skepnur, allt upp í 30 metrar og upp í 32 metrar í tilfelli steypireyðar sem að stærsta dýr sem okkur sinni hefur verið á jörðinni. Þetta eru dýr með heitt blóð og lungu og hafa heillað manninn í langan tíma. Hvalveiðar hófust við Ísland árið 1614 og það voru baskar sem að voru þeir fyrstu sem að veiddu hval við Ísland. Eftir að þeir hurfu voru reyndir allir drepnir hér að þá tóku við Danir, Norðmenn, Bretar og ýmsar aðrar þjóðir sem að veiddu hval stundum í stórum stíl, mest Norðmenn og allt til 1948 þegar að fyrsta íslenska hvalveiði fyrirtækið í viðskiptaskyni var stofnað Hvalur HF og hóf sína útgerð þannig að hvalveiðisaga Íslendinga mjög stutt og að hvalveiðisagan við Ísland sé löng. Hvernig? Það eru þrjár þjóðir, þrjú ríki sem að stunda í dag iðnaða hvalveiðar, að hvalveiðar í viðskiptaskyni og þetta eru Ísland, Japan og Noregur. Það eru stundaðar hvalveiðar, svo kallaðar frumbyggjaveiðar í nokkrum öðrum löndum, og sem eins og í Bandaríkjunum, í Rússlandi og í Grænlandi. En frumbyggjaveiðar, þær eru af allt orðum toga heldur en viðskiptaveiðarnar og þó fyrst og fremst vegna þess að þær eru í eðli sínu ekki að alltaf að aukast eða veiðimenn að leita nýjum mörkuðum. Þar hafa kvótar yfirleitt farið heldur niður heldur en upp á við á meðan að tilhneigingin í viðskiptaveiðunum eru auðvitað að stækka og vaxa og auka útflutning. Hvalveiðar eru eðli sínu ómannúðlegar og það vegna þess að til þess að drepa svona stór dýr í hafinu að þá þarftu mjög stór vopn þú þarft stóran sprengiskutul með miklu magni af dínamíti sem að þú tengir við sprengiskutulinn og það alveg óvíst jafnvel þó að sprengjan springi inn í dýrinu skutullinn hitti að dýrið deyji samstundis þú þarft að hitta það annarkvort í hjartað eða í heilan til þess að það gerist þess vegna verður þetta oft mjög langt dauðastríð og við höfum til að mynda tekið þátt í því hjá IFO að mynda slíkt dauðastríð í Suðurhöfum sem að tók alltaf 36 mínútur fyrir dýrið Hvalir voru mjög mikilvægir á sínum tíma fyrir og voru nýttir mjög mikið til dæmis olían úr þeim var notuð til þess að lýsa upp götur borga í Evrópu í dag ekki nauðsynlegt fyrir fólk að þessar veiðar séu stundaðar vegna þess að það ekkert nýtingin á kvölunum er mjög léleg í tilfelli hrefnu veiðana þá aðeins verið að nýta mjög 10 og 20% af dýrunum. Þetta veit enginn alveg nákvæmlega vegna þess að þeir gefa ekki þessar upplýsingar upp og þeir hafa ekki leift myndatökur eða óháð eftirlit en nýtingin 10-20%. Hugsanlega nýtingin meiri í tilfelli langreiða veiðana en það engin þörf fyrir þetta kjöt og það ekki hægt að með neinum rökum að segja að þessar veiðar eiga stunda út af fæðuöryggi.
Þetta eru tvenns konar veiðar sem að fara fram hér við Ísland. Það annars vegar hrefnuveiðar og hins vegar langreyðaveiðar. Hrefnuveiðin fer fram í Faxaflóa, rétt fyrir utan þá línu sem að markar hvala skoðunarsvæði í Faxaflóa. Langreyðaveiðarnar fara fram til umtapel 140-150 mílur vestur af landinu. Sjávarútursráðherrann gefur út kvóta árlega og kvótina á langreið á þessu ári eru 154 dýr og 216 dýr á hrefnu. Ef ég reyni að lýsa því hvað við erum að gera hjá IFO, alþjóða dýravelferðarsjónum, þá held ég myndi lýsa því þannig að við erum að reyna að skapa nýjan skilning, nýja hugsun og nýjan skilning náttúruna. Og það erum við að gera í þessu verkefni með því að reyna að stöðva hvalveiðarnar vegna þess að hér erum að ræða veiðar sem að lýsa einhverjum að okkar mati skilningsleysi og vanvirðingu við náttúruna. Þetta eru algjörlega óþarfar veiðar og slíkar veiðar og sem það eru í ofanálag svona ómannúðlegar þær geta ekki staðist og það óskaplega mikilvægt að við náum árangri í þessu ekki bara fyrir kvali heldur fyrir náttúru umhverfisvernd almennt Það sem við sjáum í kvalveiðunum hugmyndin að maðurinn eigi að stjórna náttúrunni og að maðurinn eigi að skapa jafnvægi í náttúrunni og þess til við ekki jafnvægi hafinu. Slíkar hugmyndir eru auðvitað stórhættulegar og eiga ekki skili við raunveruleika. Það sem að ég held að við þurfum nákvæmlega að gera og við lærum í gegnum þessa baráttu sem að við erum að standa í varandi hvalveiðarnar að maðurinn hluti af náttúrunni en ekki fyrir ofan hana og í einhvers konar guðs líki þannig að hann geti bara stjórn og tekið sér allt vald á jörðu. Hvalirnir hafa lifað algjörlega sjálfbæru lífi í 50 miljónir ára. Maðurinn hefur verið til í sinni mynd í umtöpil 200.000 ára. Og nú þurfum við að bara fara að setja hlutina í rétt samhengi. Við vitum ekki hve margir hvalir og hve margar hvalategundir hve margum hvalategundum hefur verið útrýmt. Við vitum það ekki fyrir víst. Það eru auðvitað ákveðnar hugmyndir það og það var byrst ákveðnar rannsóknir það. En það sem við vitum að allir hvalastofnar, allar hvalategundir eru í lágmarki. Fjöldi þeirra í lágmarki í öllum tilvikum. Og margar þeirra eru enn í útrýmingarhættu samanber sléttbakurinn sem að var fyrsta tegundin sem, og ástæða þess að baskarnir komu fyrst hingað 1614 hafa til þess að veiða Íslands sléttbakinn. Það eru aðeins eftir að bylunum 3400 af þeim í öllu norður Atlantshafi og þeir munu sennilega vera hornir algjörlega úr hafinu hér fyrir næstu aldamót. Þannig að annars 10% af þeim kölum sem voru í höfunum fyrir 150 árum eru þar nú. Þannig að hvalirnir eru ekki að valda vandræðum fyrir fisk og fiskistofna eins og sumir hafa vilja meina. Maðurinn hins vegar gera það. Það er gríðilegt vandamál, ekki bara fyrir hvali, heldur auðvitað fyrir fiskstofna og allt lífríkið í hafinu og þarf með mannfólk. Allar botnvörpuveiðarnar, snurfóðarveiðin og þessi botnvörpuveiði sem hefur átt sér stað
hér og annars staðar í heiminum. Það má segja að það hafi bara verið þurrkaður upp botninn á stóru hafsvæði. Þetta sjá menn hérna suður á landinu og þetta ennþá að gerast. Þannig verið að náttúrulega stunda í raunin algjörlega ósjálfbarar veiðar og verið að spilla lífríkinu til langs tíma. Á sama tíma eru menna að, eins og hér á Íslandi, sumir hverjir, að kenna kvalnum það að fiskur sé í sum tilvikum í verra ástandi heldur en hann var fyrir einu ári eða fimm ári og stund. Maðurinn verður bara að fara að líta sér nær. Ef að kvalurinn hefur ekki lifað fullkomlega sjálfbæru lífi og verið góður fyrir lífríki sjávar, þá hefði hann ekki komist af í 50 milljónir ára. Það mikil óvissa það hver klárir, hver skýrir og gáfaðir kvalirnir eru. Sumir hafa vilja halda því fram að þeir séu ekki gáðari heldur en beljur. Aðrir hafa með rannsóknum sínt fram á að þeir búa yfir gríðarlega merkilegum samskipta hæfileikum, geta haft samskipti, tjáskipti í hafinu yfir gríðarlega langt svæði og ótrúlega langt svæði. Hvernig svo sem að það allt saman og þetta hefur mér aldrei þótt skipta sjálfum miklu máli af því að ég held ekki endilega að við mannverurnar séum fullkomlega til þess fallin að meta greind annarra dýra að þá eiga þeir sér klálega tilvistar rétt og við eigum að virða þann rétt Willi! Ég hef verið í þessari vinnu að reyna að breyta viðhorfum hér og reyna að vinna gegn þessum kvalvum í 9 ár sem sagt frá árunum 2003 með 2 ára hléi. Á þessum tíma hef ég séð mjög mikla breytingu frá því að það mátti bara ekki ræða þetta mál fyrir nokkrum árum síðan og ég var álitinn vera bara hryðjuverkamaður og óvinur þjóðarinnar og kallar öllum illum nöfnum og auðvitað gerist það stundum ennþá en miklu, miklu sjarnar. Í dag höfum við flesta veitingastaði hér í miðbænum sem að eru vel friendly. Stjórnmálamenn hafa sýnt málinu áhuga úr öllum flokkum og það var aldrei ekki þannig, það var kannski eitt stjórnmálamaður á sín tíma sem var tilbúin til að ræða þetta. Fjölmiðlar hafa sýnt málinu áhuga, eru orðnir miklu gaggrífni, gaggvart kvalveiðunum heldur við nóttum og voru. Þannig að það mjög margt sem að hefur gerst. Og ég held að það sé þannig að þó að mörgum finnist að hlutinir gangi seint og við ættum að gera þetta hraðar, að þá verðum við að gera þetta á þeim hraða að við séum að breyta viðhorfum, breyta sjónarmiðum og fá fólk til þess að opna hugsin, frekar heldur hann að þröngva fólki til þess að gera eitthvað sem það vill ekki gera. Af því að ef við gerum það, þá alltaf bara tímaspursmál hvernig allt fyrir sama farið aftur. Willi!